Buenos días. ¡Buenos días! No grites. ¿Cómo amanecieron? Bien. Kaylee ya está haciendo el jugo. Entre Marco y Kaylee hicieron el jugo. Y Carlos y yo vamos a hacer... Miren, él está picando la verdura, pero yo la voy a guisar. Vamos a hacer huevitos rancheros. Bueno, los niños quieren croissants, así es que les voy a hacer croissants a ellos. Pero nosotros, pues como estamos comiendo pan, voy a hacer huevitos rancheros con salsa. No hay. Ay, no. Ok, voy a poner a guisar. Miren, ya estuvo el desayuno. Esta es mi cuchara. Es un huevito ranchero y esto es una tortilla pero de queso. Y luego con aguacate, jugo de naranja que Marquito hizo. Thank you. Ok, provecho. Chicos, y ya es mucho más tarde. Es la 1:30. Ya después de comer me puse a limpiar aquí la cocina. La tengo más o menos limpia, mira. Está limpio, no hay nada de platos sucios. Hasta la aspiradora lavé porque les corté el cabello a estos niños también. Los trasquilé hace rato a los 3. Así es que y ya quedaron. Y ya luego me metí a bañar. Ay, esta cosa. Y ya estoy lista porque les digo, ya es la 1:30 y queremos salir a comer. Pero el problema es que no sabemos a dónde, como siempre. Uno quiere una cosa, el otro quiere otra cosa y así. Así es que no hemos decidido. La Kaylee anda contenta porque le acabo de poner los aretes otra vez. Se los quité cuando estaba con lo del soccer porque no podían traer nada de aretes, anillos, nada en el cuerpo. Y se los había quitado y ya no me acordaba dónde los había puesto y ya los traía en la bolsa. Ahorita me acordé. Y los saqué y sí, ahí estaban. Y ya se los puse y ya los traía medio tapadillos. Uno más que otro. El otro sí como que le dolió más, pero... me dolió más. Pero ya quedó. A ver a dónde vamos a comer. ¿Por qué te pusiste ese pantalón, Marco? Les digo que estos niños nada más no... Ay, no se deciden. Trae una mendiga ampollota en la boca. Estos frenos me andan matando. Ay. Pues ya después de cortarles el pelo a los chiquillos me metí a bañar y todo porque pues andaba toda llena de pelos. Pero ya quedó la casa limpia. Y ahorita nada más decidir a dónde. Ahí el problema. Ahí el problema. Que no se deciden qué quieren y pues siempre es la misma. Pero bueno, a ver ahorita que salgamos, ahí les aviso. ¿Está chile? ¿De chile? Sí, es más piloso. Venimos al viejo a lavar mariscos. ¿Te gustaron? Miren, este es el mío. Uy, qué rico. Tiene camarones empanizados. Ah, Carlos, cómete algo. Mira. Está orando. ¿Estás orando, Carlos? Provechito. Ya regresamos a la casa. Y nomás que estamos allá afuera porque Carlos... Ay, prende la luz que está bien oscuro. Desde el otro día me dijo que tenía ganas de hacer como una fogata allá afuera. Y ahorita se puso a acomodar. Ya la prendió y fuimos a comprar
galletas y todo eso porque los niños quieren hacer s'mores. Y es lo que vamos a hacer, pero yo tenía unos de esos fierritos para hacer brochetas y con eso se podían quemar bien, pero creo que ya no hay. Había, pero ya no. Ya no hay. Quién sabe, los niños los han de haber agarrado. Y luego les digo que está bien frío. Está bien frío y está como corriendo airecito y el aire está bien frío. Pero Carlos traía esa idea desde el otro día, les digo que me dijo y pues ahí vamos a estar afuera. Voy a llevar una cobijita porque yo tengo mucho frío y yo creo que me voy a hacer un cafecito. De hecho el agua ya está, yo creo, porque desde que llegamos la prendí y ya no se me olvidó. Se me olvidó. Comimos tan rico, please. Estaba, ay no, esos mariscos están bien buenos. Le echan una salsa que está deliciosa. Estaban en el mero punto. Más que hace frío, para mariscos hace frío. Salí yo empiezándome de ahí. Ahora sí, cafecito, cobija. Vámonos para afuera. Uy. Quítate, me vas a tumbar. Mira este menso. Vamos afuera. Vamos afuera. Los niños ya están acá. Ay, les digo que está haciendo aire y está haciendo frío. Ay, ay. ¿Ya prendió? Mucho humo. Okay. Miren, nuestra fogata la hicimos en la carrucha para que no se queme el piso. No, si no me derrite la llama. Esto lo quiero poner en, lo que pensé. En el rancho con flores. ¿Está rico tu s'more? It's too late. Yo con un cafecito I porque... forgot about my torch. ¿Te vas a hacer otro s'more? Más al rato. Yeah. Did you see that? I was like this. Miren, Kaylee ya anda lista para dormir porque mañana hay que levantar bien temprano. No es que lavamos los tenis y le está poniendo los cordones. No lo tienes que sacar todo, nada más voltealo, acomódalo. Y ando arriendo a los chiquillos porque mañana, ahora sí regresa, prende la luz. Ahora sí regresa Carlitos a la escuela también mañana, entonces, y como es lunes,
a las 7 tenemos que salir de aquí de la casa. Así es que son las 8 ahorita. Quiero que ya los ando arriando. Ya los mandé a lavar los dientes, ya andan empijamados y todo. Porque ya quiero que se acomoden. Ya me voy yo a lavar esta cara y a lavar los dientes yo también. Miren, me acabo de lavar la cara y el maquillaje de ahí no se me quitó, obviamente. Me lo tengo que ir a quitar allá al cuarto. Está bien oscuro. Ese sí me lo tengo que quitar. Ese me lo tengo que quitar con desmaquillante, porque si no, no se me cae. Uy, no me he puesto la crema y siento la cara bien seca. Apenas así. Ay, no, les traigo. Ay, ya les di un fregadazo. Traigo una ampollota. Ay, no. No sé si. Ahí se alcanza a ver. ¿Eh? Ay, no. Y un moco también traigo. Traigo una ampollota y me anda matando. Ay. Me quedó algodón. Ay, plebes, pues les digo, ya es hora de irnos a descansar, porque ya mañana nos espera un día, pero largo. Me tengo que levantar muy temprano, aparte de que pues por los niños, por Carlos, necesito ponerle lonche y pues levantar a los niños temprano también. Les digo, a las 7 de la mañana ya tenemos que salir, se los tengo que levantar como a las 6, pasaditas de las 6, para que se cambien y pues desayunen y todo, y ya irnos a las puras 7 tenemos que salir de aquí. Así es que ya me voy a ir a asegurarme que se acuesten y pues yo también ya irme a descansar. Ustedes también, que duerman rico, que descansen y pues nos vemos mañana, si Dios nos lo permite. Good night.